Aloha! Fias takutilerpaa, naamik, YouTubemi ateqalerpunga Inuk. Logo nutaaq, ateq nutaaq aana. Isiginnaarpat Inuk. Taamaalilluni YouTubemi ikkuttakkakka ujarniarukkit Inuk immaqaluunniit Inuk H. Pissutigalugu YouTubemi ikkuttakkakka uannut tunnganerugamik. Kisianni soorlu atisat eqqumiitsuliat taamaaginnarput Fias. Immaqaluunniit Fiassuaq. Qanoq isumaqarpit? Kommentaarerusukkuit kanoona akineqarumaarputit. Nå, Inuk takutilerpaa fasting eqqumiik Inuk. Tassaana imminut misilittarlunga fasting misilikkakku. Fasting isumaqarpoq nerinani immaqaluunniit nerinngiffeqarluni. Uanga misilippara ullut tallimarsuit nerinanga. Nuannersuugakkit imminut misilittarlunga. Aamma pulaartoqarumaarpunga Vivi. Vivi fastertartuuvoq. Ullormit taamaallaat 8 timer nerisarpoq. Ullut qeqqaniit unnuk arfineq-pingasut tungaanut. Nå, aallartiinnaqisa pulaartoqaara Vivi Fleischer takoqqaalaaqitigu. Isiginnaarluarisi, bye. Qanoq ateqarpit? Vivi. Tut. Fleischer Motzfeldt. Vivi Fleischer Motzfeldt. Nuummiuvunga. Anaanaavunga meeqqanut marlunnut nuliallunga. Ai. Suliffiga massakkut konsulentiuvunga KAK-mi. Tassa 29 namminersortuaraavunga, namminersortuunikuullungalu ukiut sisat. Kontrakteqarpunga assigiinngitsut namminersortuuninnut konsulentitut pajaaq taanna virksomhed ingerlanikuu. Allaffia qangalippoq, allaffeqatigut. Ilai maannganngillat angalagami. Iffikkormiumaaniipput. Taava ilituppuakkulinnarami. Tiakumaanimi. Taanna pungaarsuleqatiga. Hallo. Taava aqagu angalasussaagami angutit Tyrkiamut. Taava taakkua piareersarujoornikuuagut. Taava arnaq aamma Kroatialiartussaalluta aamma isumagerujoor. KAK-mi kontrakteqarpunga landstræneritut Elite Sport Greenlandimi timersuutit assigiinngitsut sisamat træneriffigalugit. Ungdommertai taakkua tigummivakka mentaltræneritut aamma taakkua kontrakteqarfigalugit. Taava saniatigut ambassadøriuvunga, ataatsimoorluta Aalasami, tassani ambassadøreqatigivara Kasper Hjulmand, Danmarkimi landstrænereq, taavalu Akutaaneq Kreutzmann. Sunngiffinni nuannarisarivakka Instagramikkut delerinissaq, inooriaaseq, peqqinnarnerusoq tamakkukujussaq. Ingerlannikuuakka aamma ukiorpassuarni. Immaqa uannuunerusaq taanna. Alla soorunalimi ikiorusullugit tapersersorusullugit uanga aamma nammineq taanna immaqa ilaatigut maqaasisarnikuugakku kalaallisut oqaluttunik. Soorunalimi nutaajasupilussuunikuugama nunatsinni taava aallartinniarneq killissanik soorlu qaangiineq. Taava siullerpaaq ilaanneeriarama. Aallarterusaarniarsarinikuuvunga kisianni massakkut inissisimaffiga nuannersoq. Flowinngoqqaasupaa. Snescootertarpit suli? Snescootertarnikooqaanga. Kisianni meerartaarnikka ukua kingulliit inuuneq erliginartarnikuuvoq. Taamarsuujunnaarnikuuvoq. Ja. Maanna arlaat. Ila. Yes. Ui. Ullut tallimat nerilinga. Massakkut neriartorneq kingulleq. Ui. Hej, Malene. Hej. Nerisassat kingulliit. Ja. Pissangala. Assut. Illit ullut qallimmaaq? Pingasut. Ullut tallimat. Ajunnaaliu. Kingulleq aana. Angina. Timer aallartippara. En, to, tre, nu. Tassalu. Qiimanerat takulaarniarlugu. Qiimagallartoq. Qaaliu. Tallimanngorpat aatsaat neri. Uanga pingasunngorpat. Immaqa. Kisianni tallimaariarparsi. Misileramikua ataaseq. Uanga aatsaat misililerpara. Malinnaasoraarisi. Takuss. Neriartoqqammertugut airportimut. Naggammik. Massakkut ilora 94,7. Ulloq siulleq. Ulloq siulleq artornarnerpaajusarpoq uannut. Pissutigalugu timip naluneq ajorpaa ilaa nerisussaalluni. Kisianni ulloq siulleq qaanngeraanni oqiliartuaarujoortarpoq. Nå, Vivimut uteqqilaariarutta. Uanga fasting immaqa ukiut tassa tallimat qaangiummata tusaqqaarpiarpara. Ilisimanikuunngilara suunersoq kisianni fasting sorpassuusinnaavoq. Assigiinngitsorpassuusarput aamma timimiit timimut, angummiit arnamut ukiut aamma apeqqutaallutik. Suullu anguniarnerlugit apeqqutaatillugit aamma fasting ilusilersorneqarsinnaavoq. Uanga fasting ingerlannikuuara ukiuni sisamani missaani. Naartunikuuvunga akornanni taava tassani fastingilanga. Fasting taava uanga una ingerlappara 16-8 taamatut taaneqartartoq. 16 timer fasterlunga 8 timer neriffissaqartarlunga. Taanna takoqqaarakku kammalaatinninngaanniit tusaqqaarnikuuara, træneqatigisarnikuusara. Taava taassuma misilikkamiuk timini allanngortikkusullugu. Uanga timi tassani allanngortikkusunnagu kisianni paaserusullugu fasting qanoq atorneqarsinnaanersoq. Taava misissuataarlugit paasivara tassa, ja, nappaateqarama uanga assigiinngitsunik, taava taakkununnga sunaaffa aamma iluaqutaasupilussuusinnaasoq. Assersuutigalugu aqajarorput suliinnaavissinnaasarpoq nerillattaaginnaavikkutta 24 timer iluani. Taava suliinnaavikkaangama tassa aamma energiimik atuisarpoq arrortiterilluni. Uani uanga misissukkakka najoqqutaralugit oqaramik energiimik atuijunnaaruni, atuijunnaarfeqaruni 16 timer iluani. Taava energi atorsinnaanngussavaa timimut, timimut soorlu aaqqitassat assigiinngitsut aaqqissorlugit aallartissinnaallutik. 24 timer iluani tassa fastertaruma aqagunngoraangat timiga nulstilertarluni. Nappaatikka taava chanceqarnerullutik taakkua timima aaqqissorsimanissaat. Taava taamaasillunga aamma misigivara energieqarnerulerluni. Dag nummer 2. Qassit timerpugut massakkut? 22. 22 timer. Massakkut sulertuuluna. Trænerilerlunga. Illit energieqanippa? Ai. Uanga aamma kisianni qasulaarpoq. Træneriaannarpara. Sulerpit? Arpa, illit? Cykel. Taqqamani takuss. Qassit kilometerpit? 3,8. Illit? 10. Okay. Uanga cyklerpara 10 kilometer. Malene arpappoq 3 kilometer. Energieqanippa? Ai. Ilisimanngisanni anginneq. Assut. 22 timer, 23 timer, sassuaq fasteqqavugut massakkut. Ajunng, aliikkutaavoq. Jo. Træner qimmeq bane. Oqinaarpara. Massakkut nalunaaquttaq 5.30. Isiginnaarpat Inuk. Sapaatip akunneri siulliit sakkortoqaat. Sungiussiniaqqaarnarluni. Aamma nuannerpallaaq. Ilaa, ilaa. Timip nalanngilaa nerisussaq. Ii. Taava utaqqisuusinnaavilluni soorlu. Nerisussaagaluarpugut massakkut soorlu. Nereqqusaajunnaarpunga taava soorlu piaarissaq timeq soorlu perliinnaavilerluni. Taava taanna assorujussuaq malunnaqqaarnikuuvoq unamminaqqaarnikuullunilu sungiunnissaa. Taava kisianni aamma niaqorlunnerit takkunnikuupput, energiissaaleqineq isumalunneq. Ullut siulliit kimmaaqajaat. Ulloq missaani taava nerisarpunga. Tigusitoqqaartarpunga nammineq sanaanik. Aqajaroq ima qaavinngitsoq tigusitoruni timimut tigusinissaq peqqinnartunik soorlu ammanerujussuusussaagami. Tigusip malunniutissai soorlu sakkortunermik pisarpakka, timik tigoraapallattarmata. Ullup ingerlanerani nerillattaartarpunga kisianni imatut eqqarsaatigineq ajorpakka. Nererulortariaqarpunga. Innersuutigineqartarama soorlu ukua aqajaqumiut nappaatillit immaqaluunniit autoimmuninik nappaatillit taamatut fastertassasut ilaaneriarlutik. Timi imminut aaqqissorsinnaaniassammat energieqarluarluni aaqqissuinissaminut. Taava makkua aamma kræftertut, kemortut, tamakkua aamma taamatut siunnersorneqarsinnaasarlutik. Taava tassa taakkua najoqqutaralugit uanga isumaqarpunga peqqinnartuussasoq aamma inunnut ataasiakkaanut. Aalajangersimasunut soorunalimi apeqqutaatillugu suna anguniarnerlugu. Eqqarsarluakkamik. Jo, tami dag nummer 3 aallartippoq. Massakkut suliuaannarpunga. Ullaaq iterama qasorsuaraluarpoq. Uissanngungajaasallu kisianni. Ajo. Aajuku suliakka. Inissakingaaramali. Imaattoq sanassaanga uani. Uku ineqarfigigamik. Sarfalissagik. Hej Malene. Hej. Massakkut 76 timerpunga. Tassa isumaqarpoq dag nummer 3. Illimmi? Uanga 25 timeqarama neriinnarama. Kisianni aamma aallarteqqipput. 24 timeqarama. Qanoq misigiviuk? Usukkam. Annuliullugu. Ja. Nerigaaq illaannalu. Imaallaat misilippat. Ila. Uanga suli ullut marlorujussuaq. Taava ullumi sulivunga ullut qeqqanut eqqissisimariarpunga. Nerineq ajorluni nalunaasattarsussaneq. Neriffiit nalaanni susassaaleqigisallu. Kisianni massakkut nerisalernikuugama aatsaat pisiniartoq. Una, una. Ullumi energiiga appasissuarpoq. Appalaaraangat imertupallak. Takuss. 16 timer taakku iluanni soorunalimi aamma sinittupilussuusarama. Taava taanna aamma iluaqutaasarpoq. Artornarnerpaasarnikuuvoq unnukkut. Arfineq-marluk missaanni nerisinnaajunnaaraanni taava soorlu qulit missaanni imaattornarluni kaa. Suut tamaat illinnarsilluni. Utaqqinaasarluni taava aqagussami soorlu sivisoorujussuussasoq. Ullumi dag nummer 4 nerinngerujoor. Taamaallaat 10 tavlelerilersunga. Sananeq suliatsinni tavlissaa suliarerujuulerikka. Ullumi energi ajunngeqaaq, ippassakkunni ajunnginnerukujullu. Taamaallaat nuak ajoqutaaginnarpoq. Sapaatiummi nualerama. Taava massakkut nerinngilanga. 90 timer. Kakkaak ippassaq energieqarpianngeruttorlu massakkut ajunnginnerorsuaq. Ullut sisamassaaq. Uffa ullut amerlanerusut. Aliikkutaavoq. Imminut unammillerneq aliikkutaavormi aasiit. Angattaakatuunni. Neri. Ilak nereerusaanga. Ullut tamaasa kaffi, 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 te, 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 imeq, imeq, imeq. Illugisaqarpianngilanga nerisassanik soorpiaq. Immaqa piareersimaasariaqarpoq. Os, ajunngilaq. Sulisugaana, takis. Kuulaa, uanga aana inuttuagai. Eqqi. Taanna, ii. Taanna qullermiikkatta nalinginnaarpara. Ii, nukappiara. Taamani nukappiara. Naamik. Io. Nukappiara, taamani nukappiaragai. Jorunakkaarutsuaq, soorlu nukappiara. Paquminarnat. Tamatta jorunaginnaakulappoq. Paquminarnat. Anginniaasi. Isiginnaarpat inuk. Immaqa ullut sisamassaat tallimassaat oqinnerulerpoq. Timi soorlu aasiartuaalersimagami, okay, taamatut ingerlavugut, panikkertariaqanngilagut, nerissaqqaarpugut. Taava ilinniarujoorpasittarpaat timi qanoq periuseq nutaaq ingerlanersoq. Erseriartuaarpoq uanga malugisanni energiniveau qaffattupilussuusoq. Siornatigumminngaanniit soorlu siornatigut ilaatigut nakorsaatitorujussuaqqaarlunga makissinnaasarlunga. Immaqaluunniit sulisinnaanangaluunniit førtidspensionistiuvunga ukiut sisamat energieqannginnama taavalu nakorsaq oqarama ullut arlaannik uppikkuit makeqqinnavianngilatit. Taava ilinniartariaqarpat timit. Fasting misilittalerakku taanna iluaqutinni annertaartarigamiuk ilaa. Taakku kingunerivai ilaatigut aamma nakorsaatitorunnaarninnut. Imminut akilerujussuariasaarluni kemo unitsillugu, nipaallisaatit unitsillugit, nipaallisaatit ukua uerinartutallit ukiorpassuit aamma ingerlannikuusakka ueriffigisakka, aamma unitsillugit. Imminut taanna piumaffiginerujussuaq aamma ilinniarpara tassuunatigut. Taava aamma qanoq inerneqarsinnaanersoq. Inuttut misigivunga arlaatigut nikerujussuarlunga, ilikkagaqarlunga, uanga imminut ilikkarlunga, taavalu imminut taanna piumaffigisinnaanera. Soorlu sunaluunniit angusinnaanngoriasaarlunga. Suliaqarpit? Soorunami. Aa, kisiloortuli. Kisiloortuli. Eqqi. Suliorpit? Tarnigalu. Aa, paasimmigaluarsi uaqqitsili. Aa. Itti? Kisiloorpit, suliorpit? Kampiliorlunga. Aa. Massa illit sarfaqanngitsoq ornileriga. Aa, uanga kontaanaqaama sarfaqanngitsoq. Ii. Massakkut quassunngualiarlanga. Illit sarfaqanngitsoq. Affaa. Atakkalaaleriga. Neringailiu. Nå, usi. Perlerpit? Tamuagassai. Ullumi perling soorpineq. Ullut siulliit perlernarpoq. Hej vlog. Ullut tallimassaat nerigama pilluaqaanga. Imernanga neriinnarlunga. Toqunngilangaluunniit. Ullut tallimassaat inortuinngitsoq. Ja! Neriniarit. Nerinnginnerit taamarimmi minutsilersornikuugakku. Sivisungaarmat imatut unissi. Una illu ornitara. Eqqaamavisiuk? Tassani ikkunnikuusani Roskilde Festival 2009, RF 2009-mi ikkunnikuusara Inuutik illuat. Alianaartigu oqqalaarniartigu. Inuutik apersulerparput, takusinnaavarput Inuutik silataaniippugut. Roskilde pillugu apersulaarniaripput. Kasuttunusagut. Inuutip nalua maaniinnersugut, nalua aamma sunersugut. 10.000 millioner nersugut. Qanippit? Ajunngilanga. Pilerivit aallarnissannut? Assut. Ajoqusersorpatsigit. Suu. Ajoqusersuiguttami taava ingerlaqqiinnalerpugut Blok T-mut. Qasiaakersusorun. Sisorsuarun. Uanga kanngusukuikkat ila. Takuss. Jaakko. Hæ? Narsarun susaq. Oi. Jaakko, kisianni CNN-imi nassil. Jaakko, oi! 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 Oo, aappaalukk susorun Jaakko! Kaasi. Aliana, eqqaamavisiuk? Tamaat takuniarussiuk RF 2009 iserfiginassavarsi. Nå, uteqqilaariarutta. Tassa aana Inuutik angajoqqaasut illuat, illuat affaasarfeqanngitsut suliariartoraat. Ai. Inuutik angajoqqaami. Aliana. Sarfaat ajunnginnersoq misissorujoor. Illua aaqqeriarmat ingerlaqqippunga soraarlunga. Ullumikkut nerisussaallunga. Ii! Asuki, yderligere. Nerisinnaanngornissannut 1 minut. 35 sekunder. Fem, fire, tre, to, en. Juhu! 120 timer anguara. Pilluai. Ui. Nerisinnaaneq. Luksus. Fitnessimi arpakkialaariarlunga taava kiilerviassuunga. Jo. 5 dag down. 5 kilometer aamma arpaqqammerpoq. Ii, pikkunaasa. Kisianni 5 kilometer naammassivara. Erniinnaq kiilerialiu. Pitsanngilaq. Kiilereeruma neriartoq. Luksus. Aajuna siullermik kiilera sapaatiummat ullut tallimat qaangiummata 94,7, massakkut qanoq eqqoriarpisiuk? Massakkut tassaavoq Tassa imaappoq 8,1 kilomik oqilsimavunga ullut tallimat. Assigiinnarpammi immui arfineq-pingasut. Puutarlu ataaseq. Nå, kiisami neriarti. Kakkaak, misigissuseq ingasaqis. Ullut tallimat smaaginnut misiliinikuunani taamaallaat kaffi te imeq nerilluni ingasanneqi. Ingasaqis. Smaag. Smaag maqaasersuaq. Pilluarnarneqi. Meeqqatikka. Sutorpit? Aqis. Uanga. Sukunung nuuliu. Ingasanneqi. Imaattormi siunnersuutigisinnaavit? Assut. Assorujorujussuaq siunnersuutigisinnaavara. Uanga inuunerit arlaatigut allanngorterujussuaramiuk. Aamma fastingiinngikkaluartoq kisianni ukua soorlu qammerpaa sapaatip akunneri sisamat sukkutarnaveersaarluni. Soorlu saftit, juicit. Piffissaq siulleq nuannaarunnaarpoq. Aliassoq. Taava. Kaajinnguaq. Ilumoortumik kaajinnguaq, kaajinnguaq, nallinnaruluutoq. Medaljialigassaaq taanna ilumoortumik. Ullut siulliit. Jo, isiginnaareerparsi qulequtaq atilik tre. Fasting. Qulequtaq tre isumaqarpoq minnerpaamik 3 sekund, 3 minut, 3 dage, ullut pingasut imaluunniit arlaat allarpassuillu. Nå, ikkuttakkakka nuannarigussiuk subscribe imaluunniit qallunaatut abonner. Instagram maannakkut ateqarpoq 80.0, TikTok asserluinnaanik. Nå, qujanaq isiginnaaravit, takuss. Fasting misilinniarsiuk, innersuunnaqaaq taavalu ajunngitsortai malittarisai. Worth it.